Na nombre de Fundación Stripan, un señor René Rosalía y señora Maureen Rosalía, me quiero llamar Turbo después de la tarde que no se llama Bontardi, no es que llama Bosotur, Bontardi, Oconochi y Bombini. No es que pidi, un rato de silencio para sobra ahora aquí, en parte que más cortico. Nos trabajamos un dedicatorio a una persona, a todos para el respeto a una persona, nos que pide si nos puede tener un rato de silencio. Nos está aquí en la noche, en la casa de tradición Stripan, a mi mesora, en la fundi como el Museo de Tambú. Ahora nos está aquí en la. Y nos está aquí en nos domingo de nos tambú de domingo de tres reyes. Ando, obviamente, que cuando la semana pasada estaba ya domingo. Y como está no tiene el tambú la semana pasada, para sobre manera y palabra de visa, está tambú de domingo de tres reyes. Domingo de tres reyes, que me di ya domingo después de tres reyes. Entonces, hay aquí tres reyes, que va a estar ya luna día 6, pues ahora está el domingo de tres reyes. Y me sobra nuestra visa también, está usa el momento aquí, obvia, hacer la actividad de tambú. Entonces, a la noche, me escucho turre otro, 6 años, es aquí de 7 años que está organizado, ahora también nos va a tener un dedicatorio a una persona. Den el mundo de tambú, den el caso aquí, está Petronilla Petoy Coco. Mi que pide tu presente, me te voy a invitar, doctor René Rosalía, para que me explique, pero mi que pide su tour para escuchar con atención, y cómo, para sobre lo que él te explica, después nos te va a dejar así. Una pregunta es un cojazo, es contestar la pregunta correcto, lo recibí. Un regalo seca luz. Ya, pues, así vos esfuerzo para vos escuchar y a que lado ahora nos hace la pregunta, a vos porta el ganador y el regalito para vos. Así no, también nos quiere invitar, doctor René Rosalía, para pasar adelante. Con su servidor, un día muy bien. Muchas gracias, Indira. Presente la noche. Manera que a tu hay, nos está dedicando alguna palabra de una parte importante de nos herencia que está tambú. Me está contento con el silencio contigo, eso está importante para nos fuera de parte de la show, nos pensa un rato arriba pasado y presente de la bonita expresión tambú que nos conoce aquí en la persona. Indira de escucha, bom, passou aqui um regalo, e regalo está consistindo, entre outros, de um pão de forno de bom gosto, com um cosdente que a avó gosta. Um refresco, até um buque, que está trata Petronilla Coco. Escucha, bom. Petronilla Coco. Me conocí como Petoy Anase 29 de abril 1915 na otra banda de Elbow Strat y Hanji Kunata Batayama Entrada sin salida. Y hay aquí, él lo ha cumplido 65 años si estaba
na vida. Ela será por os cinco tambu de Colón de Ayanam 20 de siglo passado. E gente não acaba de tocar riba stupi de lá de sua casa. Não acaba de tocar riba bleque corozinho, caja, antoco tapadeira veia. Dentro de mim, ela canta depois o Toyo, Toya, Boepera, Sabelita, Tomasita, Chila, Irena, Pupó. Tur, cantadora de Domi. Ora tava tem very água. E ora água tá cai, tambu tá estar. A receita passar, rebe querência, o tambu tá llama, água zero. E ora água zero tá cai, do toca tambu, água tá sigue cai. Ora tem tocamento, general de Colón pra riba, tá bem cerca, está de Colón pra bom. E segundo a playzinha cresce, ele não passou em Colón, também estava da vida. Se um ele chega com um chapi, é loucura da cera, mês mês. E que via Stefans Manteca, também com seu marido. E promete a mim que o Petoi a experienciar tambu, de verdade, está na Quinta Leonor, 11 lá. Está justamente em não chocolate a descobrir Petoi, como é grande cantador de tambu. E promete tambu, que ela canta de grande do Xoncolá, está batendo Polim Bombom na caminho de Caracas Baia. De Ayanan 40 até Ayanan 19, 54, com mais ou menos 40 e pico, aí ela canta, grava e acta de grupo de seu maestro Xoncolá. Algum bom cantador, ela topa de sua carreira, tapeia Carlos Craig, Cheche, e Xixi Guiarmina e Margarita Dora. Petoi, a responder cantica para Xoncolá. Ela gusta responder mais o canta. A tua coisa, que ela gusta mais tanto de cantica, da maneira, allora, e responde para que sunco da canta. Hasta ela gusta canta e responde para eu. E fora de Xoncolá, ela responde para Lavariano, né? Maneira bella Carlo Grey, Cheche e diferente mais. Petoi mesa misa, essa que está sua mesma palavra, né? Mita traja um quadrilha que responde. Né? E mesa se divisa, um gente por donado duas palavras e visava cante coisa aqui. Pero o ex-mês, ele não corringa de amor. Vou me ser a nascer o vocoso tempo. É zoar, é llorar, é melodia. Vou me ser tem um dom especial para o dominar. Vou por si, é sim. Pero é bom escutador, está ali para um mês. Petoi avisa também, foi chiqui, me atreta tambu. Tá pensei, me pôr que para. Então, ela clausura avisando, ora me canta tá um tiro seguro me da tira. Petoi, nossa canta cantiga de chocolate, tá canta su próprio cantiga. E nossa escreve nada de papel tampouco. Esta canta para desogar sua vez, esta canta para sentir sua vez contente. Ela viva, sabe que tá interessante? Ela viva 27 anos de um garage de cura de Casa Blanca, né, atrás de bar Stupi Alto. Receita né de Nati Porte Hospital Bio. E cá estava tá muito chiquipe. Tá pensei, estava tá assim o seguinte. Estava tá mais cinta, foi seis horas de madrugada, riba estupi, de lá de Jebar. Então, e não, estava tá mais cinta, o Acaia. Estava tá mais cinta, e não, com um botar de meio galão de água frio. Um way a blow com comida, um banco chiquito, até com um rádio transistor. Então, uma inspiração de assentamento na Stupi Alto, de cantiga que ela traz, que chama Wak Mita Wak Gozo. Provavelmente, está ali Stupi e ela cita Wak está com ela canta Wak Mita Wak Gozo. Petoi é o melhor respondedor de cantiga de chocolate. E fora de respondedor, é um grande criador de vez.
su specialismo da cantica telelele. E tra e questa passare la cantica popolare di altro genere musicale. Alcuni esempi, per esempio, la traves della cantica Barica Hill di Boydà. E la traves della cantica Rosaura di José Cáceres. Ves ribe cantica En el juego de la vida di Daniel Santos. E la traves ribe cantica Mi amada di Sigrid Lugo. Y diferente ranchera di Antonio Aguilar. E bene, ta escuchala a base di la melodia e ta tra ves di telelele. In maniera mi avvisa l'accomissamento, si petò in capata la vita, lo era il cumpleaños che 65 anni di età. Dopo se ave un rato di attenzione, è desaparecido il legendario cantador di tambù, con rospondi di oro, Petronilia Petoi Stupi Alto Coco. E di vostro turco sta presente qui, nel museo, nel momento da qui, mi sta pedi un applauso merecido e rospondi di oro, Petronilia Coco. Ma se va a darvi, è appunto è grande in anni no. Si guarda, c'è un anno passato, non stava da. Non supportasse da chi si intacchi, non so, polizia, un pastore, tabin, il cuore con noi. La pensiero che sta contento, con ave non sta rescata, e non sta in, non sta in buco. E con mistica te, se non può quello. Ma se va a darvi. Chiama René Macho, ma c'è anche per la notte a trovare il nostro tiki mas sabido. Anto nos che vai mesura per pregunta, René, nos che puntra, mi che explica per me chi dico so su lei, mi che vai para na e punta e di bajada, anto e gente che sa e contesta, orbini seca mi, anto e popisami, e me se sta completo, se me sta corretto, anto ori e ta e su regalo. Merecidamente. Nos que puntra a venoci. E fecha completo o dia, o anha, o petoi, Petronilia Coco a nascer. Si nos por vir de lante aqui na mita paga, tapi un cantita, a peor si nos por pasa e dunami e contesta. Un dia mas, si nos por dunami e dia, e luna e e fecha di nascimento di Petronilia Coco. Non sai bene chi cava? Lo scopate dove? Però mi sta corretto, passo la piscina? E la nasce il 29 di aprile del 2025. Corretto, molto buono. Ora lo scopate di dove? La sopraiana contesta corretto. Ok. Mientras nuestro soro para el regalo llega a esa que sí nos por entregar acaba sí esa que nos entrega acaba sí ahora sí buen uso dije ni nada lo que nos ve un aplauso si escucha opibo no estoy preparado para atención a ti y tú escucha opibo. Ora nos che duna un dedicatorio también na di un pieza na Petronilia Coco de voz di tela Lucela Tela Sambo no eta bai dedica un pieza pa Petronilia Coco e nos tambu ta sigi na onor di Petro. Pasa bonoci.
Oye, ya visto la nuestra clava nos va a arriba. Eso. Yeah.
Thank you.
Così, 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 così. Un saluto da Baiba Baby Tutu Donci Ewi Utico Utanto di parte di Donci Addo Edi Nanta Sende Sende Addo Akirato e camminatore non sende Nanti Jaro e Bali non staccando un pari piezza per non posso mica fare artes nai. Amo tampoco tambo, amo te in la bebida tambo asine. Le mezzo yo-yo, con grupo tranquilo. Ai Maria Dal, da vai ban da bau da casa in Freedom Vital, vim para riba Maria Dal. Amo tambo na caliente, caliente. Dos grupos, pero mi ta quere ua, que na los osos demás. Ato a virato ua, yo bota a meta cante disco pa mi de fundo freali. Pa mi vai trabajo. Tá bem, vem pique xux, vem coe xux. E mais uma vez, eu vou fazer uma nova deleita de voz de. Vai, tem lá samba, eu. Branca aqui, bra. Pedir. Vai, disse, suca, mandava o e com o nosso viva. Disse. Vai, disse, suca, venenava o e da trete, batopa. Disse. Vai, disse, suca, mandava o por favor, não comparar. Disse. Vai, disse, suca, mandava o tu. Dice, con la mitad de la, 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 dice, con la mitad de la
E persona dove c'è curati con sali per entrare. RGS325, vai lì e non volto. Votare ne 2 secondi, non andiamo a entrare. Dus vai lì. RGS325. Vai da qui. Se non acque volto, sì. Con acque volto, sì. RGS325. Eu sei, dai pro meu polis, filho. Se não foi volta. Polícia, não, mano, a polícia ali acabou, que você tomou no papo. Está sentindo. Ai, ai. Que sou eu da toca do XC. Ai. Weekend da Vanos, cheio de vacilar, passa prego, da bom, até co. Que porque el yugo salta fuerte, sí. Ahí te la que nunca va a salir que el yugo salga. Mira, mango, ¿sabe usted, no? Ey, ¿te la vete mi día? A ver, ya domingo. Ando ya domingo, ¿te caigo en mi día? Ya domingo. La weekend, cuando weekend, ¿qué no hace? Weekend, tapanos, chervas y lapas, abrendo el rabón, ateco.
Baby, se son cananaba, hue como no sabía. Baby, se son cananaba, hue en el río chivato, baby. Oh, baby, se son cananaba, por favor, no compara. Baby, se son cananaba, no me echa la culpa. Ay, baby, se son cananaba, que despacio me volve. Baby, se son cananaba, hue en su corta cera. Vai, Rigueira! Tende, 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 mi diputado!
tutelate e baciamo. Tranquilo, ando que me saque una pieza.
Pero hoy en día, ando o hay un tacuano. Pero mi tamaño que son algo, mi tacuano. Ay, Elenita, tu más cadera. Elena playa. Oye, Elena playa, la canaco se suay. Canaco se suay. Canaco se suay. Canaco se suay. Thank you.
Yeah.
Candela,
tem roupa vai, tem os aioi ou tem? E tu vai! Roupa bem, roupa vai, tem os aioi ou tem? E tu vai! Roupa bem, roupa vai, tem os aioi ou tem? E tu vai! Ando que vem su endena. Senhora! Ok! Senhora Valentina! Dove va mi tiro? Senhora da Reventar 2019, Reventar 20. Ah, mas ele veio. Saca o mamãe Antônio. Mamãe tá de cozinha. Saca o mamãe Antônio. Mamãe tá de garagem. Saca o mamãe Antônio. Que puxa lá na pô. Ai, saca o mamãe Antônio. Não é meu pai.
Así es. Ah, bueno, que ande bien, sale que falta mando. Dime que puta no. Dale, va, para quieto, quieto. Ah, bueno. Di parte organizzatore domita comprende così alcune persone per pagare disporre stupi per le persone che vogliono città a Bauman si rive stupi che ti fai a tardi per andare a disfruttare di bailamento di tambù e toccamento di tambù come sa la nostra internet non so bene per join junto cosa uno di gruppo so io e altro cantante non tambè ma comprende anche se non va a bozo io e non forsiti. Dus, please, pa, se non vuoi un arrangio stupi, por dis va a bozo e altre persone non. Por miro, danke. Ehi! Ok! Guarda, c'è, io conto figlio. E dice, when the end, we bring up a body. In the storm, we bring up a body. More time than we bring up a body. Eso.
Ahí sí. Mientras tanto, ¿cuál está ahí? Mientras tanto, ¿cuál está ahí? Mientras tanto, ¿cuál está ahí? Ambiente dulce, ambiente choria, choria, aquí en el Museo de Chocolá. Ambiente de Colombo. Ambiente para traer gas. Nada, mira, entra que pidiste yo hacer la trompeta propia. Entra que pidiste yo hacer la trompeta propia, yo sigo con placer. Entonces tú dices, con placer, pidía y me sobra. Ana, ya te dije. Ya te dije, con placer, nada que pidiste. Ana, te dije, se, mi cuba la tapa la wey. So mi ser de paz, la mi fría, mi dama. So we say on the bar, let me free and be the one. Come on, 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 come on
Antonio.